iti sasarita ni Lola Angela. Bueno obing, agulima kan agtal na kayon. Tayrogi tayon, ti sarsarita tayo, anapauluan. Ti dakkel, alayos. Iti may sa lugar, ubing, adda agasawa nga agnanaed. Iti sakaanan, ti bantay. Iso da Santiago ken Maria. Nasingpet dagitoy nga agasawa, nga oray pay no narigat ti panagbiagda. Pinili da tinagnaedlaengen iti sakaanan ti bantay, gapo takanayon ida apagsasaritaan dagiti kalugaranda. Gapo iti kaawan paylaeng ti anakda. Iti maysa nga aldaw, adda nasiputan ni Santiago ang nagturong iti bantay. Kat Sa dinuti ko na mapapanan tayo, Sandro. Di ta bantay, agpukan kami ti kayaw. Anya? Ay, saan? Di war aramidin day ta. Amangan no niya ti mapasamak. Anya kumamot nga ti mapasamak. Sandro, paset ti nakaparsuahan dagiti kayaw. Saan arumbeng apukanin nyo? Di ka man nagpakalaing, sika, Santiago. Ang mga nun niya pa iti aramidon mi ka. Hala, di na kami taktakan. Saan arumbeng amataktak kami iti pagnamay? Ala, bye-bye am idan Santiago. Di mo lata idan ikaskaso iti kayat da. Nga Maria, maditi kasi nga aramidin da. Amangan no maibus ti kayo iti bantay. Saan mo't siguro? Amumot adagiti kayo ti mangtengtengel iti daga. Tapno saan arumo ka. Nupot denda dagiti kayo. Amangan no anyakit di ti mapasamak. Santiago. Lapdak ko may da. Ngam nagamakak ta duda. Ken amutumot ni Sandro. Kabaalan na nga aramiden ti amin akayat na. Pudno dayta. Iso ti may sa arason no apay nga inmadayuta iti sentro. Isong addata ita diti sa kaanan ti bantay. Kunak no saan ta na mariribok pa'y ditoy. Ngam biddot gayam ti impagarop ta, Maria. Ala, saan mo lata idan abyangan, Santiago? Amangan no si kanto pa'y ti dakas kadakwada. Kakatwa! Adun tinapukan tayo! Dakkelan nagkwarta ti maliksep tayo! Sigurado day ta, Sandro. Kuntagan tayo lagin tinabak na nga mga lakadagiti kayaw. Kasapulan tayo dagiti traktor. Tapno may biyahe dagiti kayaw. Kasano nga rudan, Sandro? Nagsubli tayo ni Jipatan. Wan kakatwa! Ket kuntaga kadagos jebak na nga bayar tayo. Tapno maala dagito'y napukan tayo akayaw. Iti kabitan na panawin. Dagidjayan da Sandro, Santiago. Simalugdan di tabantay. Nagraragsak da, naggapo di tabantay. Sigurado. Ado tinapukan da akayo. Angam, awan matiimot da. Maria, bakit? Saan abas ta maimot dagiti kayo? Sigurado nga adamang tulong kadakwada. Amang ano ti akman dalang, katiagpukan. Ha? Mapanak iji bantay. Inak kita no niya tinapasamak. Anya? Iso adin ako malapdan, Maria. Nasken ama amuak, noan niya ti inaramid da. Sikat ti makaam mo. Basta aganad ka kumaha. Una yan. Ado gayam tinapukan akayo ditoy. Kaya tasawon na ita. Saan lang ita nga imay da nagpukan ditoy. Talaga adda kas ti aramid da dya, Sandro. Ket nangikuyog pa'y kadagiti kakaduana. Apay kas tayo. Kasla adakar na mapaspasamak. Iti aglawlaw iti panagriknak. Adamang kong agsangsangit na babae. Ngam awan mo't ti makita.
Pangasyo, apo. Sandak kumapagay ayaman. Sana kadakis a tao. Saan ko akadwa dagiti nagpukan iti kayo ditoy? Kasyandak kuma. Amok dayta, Santiago. Ha? Amunak? Wan, Santiago. Dakas una yan dagiti tao. Aglablabas dan. Sa dino ti ayan mo. Apay adi ka makita. Di nakmakita. Gaputa siya, ti ina, anak kaparsuhaan. Anya? Nalabasan ti araramiden dagiti kas kadagiti nagpukan iti kayo ditoy. Iso anas kan amado sa da. Ha? Ngamnas kan ama ispal dagiti kas kan ka anasingpet, Santiago. Iso adanggam anaimbag daytoy nga ibagakan ka. Katong paalam, iti kasta, di ka mairaman iti mapasamag. Dumngag ka, Santiago. Hoy, Maria! Saan man at tila'y bagbagang? Anya ko maaga po asumurot kami kada kayo iti asawang may bagbagang. Elma, mamati ka kumakanyak. Adda dilubyo ang mapasamak. Kat mairaman kayo amin amadusa, no di kay mamati kanya. Hoy, Maria! No na po kawan ti limbong ti panunot mo. Pangaasim ta dinak iramraman, ha? Ala, pumanaw kakit din ditoy. Taamangan no anya pa'y ti maaramid ko kan ka. Elma, Alan, Maria, ingkan, di na kami iramraman iti kinamauyong mo. Agsublikan iti sa kaanan ti bantay nga ayan nyo itan iti asawam. Di na kami pagbalinan ang mauyong akaskan ka. Tinungpal mo ka di amin nga imbilin ko nga aramidam. Iti dayta nga inaramid mo a barko, Santiago. Wen, ina anak kaparswaan. Inaramid ko amin dagiti imbilin mo. Nasayaan. Adalang ti pakas dawak. Nga aging gaita. Ket jak amuno apay. Anya dayta? Kasano ana aramid ko asisyak dayta a barko. Itilas udlaang tinabiit a panawan. Di mat imbagakkan ka iti damo pay laang. Limad nga adamang tulong kan ka. Ina anak kaparswaan? Dayta ti makagapo. No apay ana aramid mo dayta, Santiago. Kas imbilin ko kan ka. Di mo ipaidam kadagiti maallo ko iti asawam. Tinaaramid a barko. Kadnasken a maisalakan mo't dagiti dingwan kanda dumapay. Akita ti ayop, manipod iti kabakiran. Kasla imposible a panunutan. Nga umanay kami amin itinaaramid a barko. Ina anak kaparswaan. Agtalag ka kuma, Santiago. Saan ka abaybayan? Wen, ina anak kaparswaan. Agtalag ka. Katong palag amin abilin mo. Kitain nyo kakadwa. Manipod di tayan tayo. Makita tinaaramid a kasla barko iti sa kaanan ti bantay. Buderot. At umat gayam ti kakadwa ni Santiago at dadaalan ti ulo na. Isuta ti kakadwa na nagaramid iti dadya a barko. Hanggang mapay ngay naramid dati barko. At nga talayos. Si Kamat. At nga rod mo't aya layos iti kasto a panawin ti tikag. Dandani nga rodin agbalin a bingkol ti daga kadag iti talon tayo. Kaputa saan mo't a panawin ti panagtutudo ita. Di ka tumatagpapanunot. Sa bagay makidi ah. Talaga kit di dadalin ti ulo ni Santiago. Kastamot ni Maria ang asawa na. Karama na dagiti kakadwada ang nagaramit iti barkaw. Dadalin ti ulo da. Santiago, kompletong dagiti agduduma akita ti ayop ang naisirrek ta diti inaramid mo a barko. Nasayat, Maria. Adala ang sumagmamano a tao ang naawis ko. Ay, anyangay nga rod. Talaga kasta? Sa bagay. Impak pakaunan ti ina ang nakaparswaan.
Aso magmamanulaan ti mamati kadata. Kaadwan ti mairaman a madusa. Kaputa saan da apat yan tin waragawag ta. Santiago, Ala, tangay na tong palamin ng tiimbilin kanyak ti inaan nakaparswaan. Naskan nga agtalinayan tayo lang di kayo unag ti barko. Iti kasta, mailisi tayo iti dilobyo. ay na, nakaskas daaw daytoy Sandro. Panawon titikag. Ngam ni, doon nga aldaw nga agtutudo. Si Kamot, gagangay lang dayta. Nang runa no adda sumangpet a bagyo. Ha? Adda ay bagyo. Adda siguro Mala, rumuarak. Mapanak man iti ayan dagiti babarkadak. Ay sus, agtutudo lang arudan, rumar ka pa'y lang. Mapanak nga rod iti ayan dagiti babarkadak. Masikuranak nga dalaang diti balay. Sa rumuarak. Santiago, saan mo't kan nga agsarsar dan titudo? Panagkunak Maria, ket daytoyen ti ibagbaga ti ina a nakaparswaan. Anya? Mapasamak lakit din ti dakkel alayos. Nga iso ti mangpaksyat iti kinadakas ti tao. Nakabutbutang, Santiago. Saan tangagbutang Maria? Tinungpal tamot ti amin nga imbaga ti ina a nakaparswaan. Awan ti linabsing taabilin na. Isong amok, maisalakan tayo. Karaman ng dagiti naawis mo dito unag ti barko ana aramid. Kakadwa, saan mo tan nga agsarsar ng titudo? Nakaskas dawa talagang daytoy. Napayagan nga agtutudo. Kakadwa! Kakadwa! Katingan nyo! Mapantayo tinangato apasit ti lugar tayo! Apay Sandra, kanya ti mapaspasamak. Dumakdakkel ti danom iti karayan. Gapu iti saan a panagsardeng ti tuto. Iso anas ka na pumanaw tayon dito, ikakadwa. Sa dino ti papanan tayo? Amukon, iti barko nga inaramid ni Santiago. Padasan tayo ti agkamang ijay. Katingan tayo, kakadwa! Mapantayo agkamang itayan ni Santiago! Intayon! Sakpay amadanon ti layos ti lugar tayo! Santiago, mangmangag mo ka di dagijay nga ikis. Wen Maria, Anya ti aramidan ta. nalawag ti bilin kadata ti ina a nakaparswaan. Sakbay anang rugi ti tudo. Iti kanito ama irekupin ti barko. Saanan arumbon ang malukatan. Aging ga di agsardeng ti tudo. Ken mapukaw ti dakkel alayos. Santiago, Masya na kadagiti mangmangag kung agkidkid daw iti tulong. Ang awan ti maaramidak. Tanalpastan nga inaramid ti amin a kabailan ta. Inalukoy ta ida. Ngem kinat katawaan da talaeng. Iso nga awanan ti maaramidan tapay. Sandro, adun tinalmas ka dagiti kakalugaran tayo. Nakabutbutang, nagdakkelan ti layos. Mangkita tayo ti kumputan tayo. Saan arumbang ama pukawan tayo tinamlama? Saan tayo sa namalasatan pa'y daytoy? Saan tayo anakastrag iti barko nga inaramid da Santiago? Sana mabalain. Nas ka na makalasat. Ha! Day tamanan ti talom! Kumpat tayo kakadwa! Nakabutbutan na! Santiago, nagsardangan ti todo kan awanan ti layos. Addan ti init. Kita am ti aglawlaw Maria. Nakaululimak. Indikasyon a napaksyat ti puliti tao dito'y lugar tayo. Gapo iti kinadakas da. Makapaladingit, Santiago. Gaputa sumagmamano tayo laeng anakalasat. Naikan tayo ti partaan. Inaramid tamat ti rumbang. Ngam kinat katawaan da talaeng. Iswa pa nagkunak. Talaga kasta tigasat dagiti agindag dito'y lugar tayo. Gapo iti kinadakas da. Awan tinabati kadagiti agindag iti lugar da Santiago. No saan nga isuda nga agasawa. Ken dagiti sumagmamano an naalukoy da nga aglugan iti naaramid a barko. Kalpasan ti dakkel alayos,
Inkagumaan da Santiago, ken kadagiti kakadwana tinagbiag. Tinangirugi iti kabarbaro a henerasyon iti lugar da. Ket manipod idin, inkagumaan da tinagbalin a nasingpet ken nangipateg iti nakaparswaan. Tapno saanen a maulit ti dakkel alayos anang paksyat iti kinadakes iti lugar da. Bueno obing ditan tinagibusan ti sarsarita tayo ita nga insurat ni Ferdinand Feria. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWD 540 kanda ito'y nga istasyon. Sakbay nga agsisina tayo ubing, kayat kuman nga ipalagip, dagiti kanayon nga ibilbilin ko kada kayo. Agsingsingpet kan agnaknakman kayo, aggagat kan agtulnog kayo. Saan kayo nga agsadsadot? Saan kayo nga agsuksukir? Saan kayo nga agwalwalwal? No ibaon da kayo, agtungpal kayo kumaadagos, kat no anawaan da kayo met iti saan anasaya at nga aramiden nyo, may salaeng tisao. Mangpanunot kayo kadagiti nasaya at apambanag, a makatulong kadagiti padayo nga ubing. Saan kayo nga agiinnasing? Saan kayo nga agpipin na sakit? No ay ayam laeng. Asaan kayo nga agaapa, wano agririri. Agpipindasin siya kayo. Takasta ti olidan ti maysa nga ubing. Dayawan nyo dagiti nataengan ken naganak kada kayo. Saan kayo nga agsisinaor? Ken saan kayo nga agalala, iti saan nyo ako kwa. Ala ubing, daytay kanayon ko nga ibilbilin kada kayo. Diyo liwayan ti kanayon, ako mararag ken ni Apo Dios. Alakastan, nainbag nga orasyo amin.